Wali Kota Denpasar, Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra, ngrauhin pamargin upacara ngingsah sane kamargiang Desa Pakraman Sesetan ring Segara Pamelisan desa irika. Upacara puniki pinaka dudonan karya Atma Wedana miwah mapandes kinembulan ring desa irika. Pacang katurang titiang sesolahan Rejang Renteng. Manggala Prawartaka Karya Made Sugita maosang karya Atma Wedana miwah mapandes kinembulan kadulurin antuk paruman sareng samian pamilet pamargin karya daweg tanggal 23 Juni warsa 2018. Ring tanggal 5 Juli, karya kadulurin antuk upacara matur piuning miwah guru piduka. Ring tanggal 8 Juli warsa 2018, kamargiang upacara bumi suda, mlaspas piadnyan, negteg baal, saha ngadegang tapini, Rare Angon, wiadin Sunari. Ring tanggal 9 Juli, kamargiang upacara ngingsah. Made Sugita ngwewehin akeh pamilet upacara Atma Wedana kantos 124 sekah. Majeng upacara mapandes, kamiletin 154 pamilet. Pamargin upacara puniki nlasang prabea sawatara 750 yuta rupiah, sane mawit saking dana CSR LPD, punia, wantuan Pemerintah Kota Denpasar, wiadin kas desa adat. Karya Atma Wedana miwah mapandes kinembulan pinaka program sane setata kamargiang satunggil kalih warsa. Karya sakadi puniki sampun kamargiang ping tiga, minakadi ring warsa 2014, 2016, miwah ring warsa 2018. Pamargin karya ngambil undagan utama masrana antuk kebo. Hari puniki titiang saking panitia karya, pinaka karya mamukur lan matata masal puniki ring Desa Pakraman Sesetan. Mangkin puniki ngamargiang acara ngingsah, ngingsah beras, lan niki tujuan yang lain niki mangda karya sane kamargiang titiang iriki ring Sesetan puniki marga mamargi becik antar taler tunas titiang sakadi baos titiang wau ring laporan panitia. Pastiti majeng ring Bapak Wali Kota, sareng leman kasami puniki sanget pangastuan titiang. Taler bantuan-bantuan pemerintah Kota Denpasar sane sampun kapica ring titiang ring Desa Pakraman jagi muputang karya puniki sampun becik pisan. Nah, niki program saking Desa Pakraman niki kirang-kirang sudah paling dan niki 2 tahun sekali. Dilakukan tahun 2014, kita sampun juga melaksanakan 2016 dan 2018 mangkin niki, gitu. Sampun ketiga kalinya mangkin niki, gitu. Nah, sekarang setelah yang melaksanakan seperti niki, manfaat masyarakat itu betul-betul antusias untuk mengikuti acara seperti ini karena sedikit meringankan beban daripada pembiayaan untuk upakara seperti niki. Wali Kota Denpasar, Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra ngajiang becik pikedeh krama Desa Pakraman Sesetan sane sampun prasida ngamargiang karya Atma Wedana miwah mapandes kinembulan. Karya kinembulan sampun majanten prasida ngirangin tetegenan krama ri sajeroning ngamargiang yadnya. Sudah berjalan sesuai dengan fungsinya, LPD ini kan udah berperan sekali di dalam yadnya-yadnya itu, ya memang tujuannya seperti itu, tujuannya seperti itu. Dan juga kebersamaan masyarakat juga tetap terjamin. Nah, ini yang rasa ini merupakan suatu hal yang sangat baik ke depan dan bisa berkelanjutan tentunya. Ring pamargin upacara ngingsah kategepin antuk sesolahan rejang renteng saking ibu-ibu PKK miwah sesolahan topeng. Pamargin upacara taler karauhin makudang-kudang anggota DPRD Kota Denpasar, OPD, Camat Denpasar Selatan, panglingsir puri, angga saking LPD Kota Denpasar, wiadin Provinsi Bali, moncoling krama wiadin krama. Risampune ngingsah, pamargin karya Atma Wedana wiadin mapandes kinembulan, kalanturang ring tanggal 10 Juli malarapan antuk mapapada miwah ngangget don bingin. Ring pucak pamargin karya kadulurin antuk ngajum puspa, melaspas puspa miwah bukur. Ring pamuputipun kamargiang nyegar gunung ring tanggal 15 Juli sane jagi rauh. Suparyana, Bali TV.